Bro T6, Lactod Bro Chicks, happy birthday sa kabalo tinood ba nga ika 61 nga kumpleanyo sa adlaw nimong natawhan. Malipayon kay ko nga nag-celebrate ka ning adlaw o mapuhon actually o ginaot nga magmalipayon ang imong kinabuhi. Sama sa ingon sa akong amahan, do not necessarily add years to your life, but more importantly, add life to your years. Manaydo, salamat sa pagka-amigo, salamat sa imong mga advice kanako. Salamat sa atong panaghigala o sa tibok ng pamilya. Ako nag-pray padayon nga magserbisyo sa katawhan antod karon sa takinanglanon o kanunay nga maayo sa tanan. Manido, happy birthday and God bless you.